Mojemu bratu miała jo braciszka jednego, ale wzięła go Bozinka do domka swojego, choć jeszcze był młody i miał sam wygody. Zostawił mateczka i swo chałupeczka. Na niebo zaglądą, gwiazdki tam wyglądą. Można to braciszek posyłał mi kusiczek, chociaż tęskno za nim, to jest takie życie. Pierwsze się rodzicie, potem odchodzicie.